adlaw, tudloan ta kamo kung paano maghambal sang hiligaynon basic greetings. Maayong aga. Maayong aga. Maayong ugto. Maayong ugto. Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong gabi. Maayong gabi. Malipay yung fiesta. Malipay yung fiesta. Salamat. Salamat. Madamong salamat. Salamat, kid. Waay man. Wala man. Hi guys! Kung nanamian kamo sa akon nga gintudlo, lesson number 1, hiligaynon basic greetings, please click subscribe, like, and hit the bell button para ma-update pa kamo sa iban pa nga mga videos nga gaitudlo ko sa inyo. Madamo gid nga salamat!